Cane cama ikiyago. Yego, sawa. Mu bantu muri nabo duteramike abantu, reka turyoherwe no gutambira urumuri, reka nkundira, reka bankundira, reka nkundire muvyeyi wacu, nzogukeza. Urumuri rw'amahoro ni ikimenyetso gikomeye cyane, ubu tukaba twaragishize mu itunga ry'Uburundi. Mu mateka y'Uburundi, urumuri rw'amahoro rwaragiyemwo mu itunga, mu mateka igihugu gifise. Uru rumuri rero, kugira rurinde ruboneka, ni uko twari twaciye mu ngorane, turabura amahoro, ariko twebwe nyene Abarundi turicara hamwe, turigaya, hanyuma tuja inama ko tutazosubira kuja mu ndyane. Twari tumaramaje. Uno munsi rero urumuri rwaje kugira ngo rushikishe ayo mahoro twahabiye, ayo mahoro twese Abarundi twari tunyotewe. Urumuri rw'amahoro rwaje kugira rushikishe, rutwereke yuko mu mitima yacu hategerezwa kugira umuco, umuco utuma tubana neza na bene wacu, umuco utuma tugira urukundo, umuco udutuma twizerana. Urumuri rw'amahoro iyo urubonye, ni urumuri rutihenda. Muze murabe, iyo utanze ubutumwa utigenda ubwirire naka, abivuga kurya babivuze. Ariko mu bihe byose urumuri rwama ruriko ruratembera mu Burundi, Abarundi baruhanahana, ubutumwa rutwara mu Burundi bwose babwumva kumwe. Ariko wewe wovuga uti ndarungitse ubutumwa, buza gushika butakiri bwa bundi. Kugira Imana ituvugiremwo, twiyumvire urwo rumuri, nuko hari hageze ko Abarundi tumurikirwa. Nagira ubwa mbere ntangure nshimire mwebwe abenegihugu kubona urumuri rw'amahoro mwarugize rwanyu, mukumva ko ruri muri mwebwe, ruri mu mitima yanyu. Ndazi yuko ngaha ni bake bari bamaze kurubona. Mu bari ngaha ndazi yuko ari bake. Ngo urwo rumuri rw'amahoro arirwo rumurikira Uburundi, bukibera mu mahoro. Uru rumuri rero iminsi yose rugenda rujanye n'iterambere. Amahoro ntakwiye gusa, kuko murazi n'uwushonje ntagira amahoro. Tumaze kubona umuvuduko turiko twese, ariko nagira mbanze nsabe mukomere amashi abantu b'incabwenge bo ngaha Ikarusi. Kabisa, incabwenge zo ngaha Ikarusi nizokomerwa amashi, kuko zaravuye hasi mu kurwanya ubukene. Naragize ndarondeza ngaha Ikarusi, narondeye incabwenge yidodomba, ndamubura kabisa. Ati jewe ivyo ndya ndabifise. Ni vyiza cyane ko yakura muri ko murubaka utuzu twiza kugira mube heza, nimuze muraja kuniganira mu isoko, munigana n'abandi bantu b'ibinebwe. None rero ndabashimire cyane, kuko nimwe muri ko muha akarorero abene gihugu. Hajya mwe muri mwe kijambere, nawe aca kwigana, bigaca bigenda neza. None rero ndabakengurukiye cyane. Uwo muvuduko muriko rero tumaze kuwubona wose, twaciye tubona ko mu mwaka w'2040 Umurundi wese azoba yifashe. Hamwe uvuga ngo naka ngo urya shangwa arifise, ngo urya ni sawa, nawe vuga uti nzoba nifise. Biciye hehe? Twaramenya amayeri n'uburimyi n'ubworozi, nico ca mbere, nico ca mbere. Ariko nagira ndababwira, ahantu hari akajagari nta terambere rihaba, kuko mu iterambere, bibuze iterambere, hariho kutumva no kutumvira indongozi. Nico gituma dukeneye indongozi, indongozi zikanura, indongozi zibona iyo zijana ihanga. Nk'ubu ugiye ukabaza musitante uti musitante wewe, iri hanga ryo muri Gitaramo kuri kurijana amajahe? Agaca ababwira ati je ndahabona iyo ndayijana, nshaka ko mu mwaka w'2040 bose atanumwe azoba atarara ku matera. Ntibishoboka? Birashoboka, twarabibonye, birashoboka. Akavuga ati nivyo, kugira dushikeyo twoca hehe? Kugira umwene gihugu aronkera ku mufuko yoja hehe? Rero mu mwaka w'2040 turipfuza neza kandi turabibona ko bishoboka gushikayo twese tumeze neza, ariko bisaba ko tuba dufise indongozi. Hariho indongozi z'ibigaba. None nk'indongozi ibareka mu kanywa kanyanga, mugaca muvyimba amaguru, mugaca mupfa, uwo ni indongozi? None nk'indongozi bareka, ikareka intama zayo bakiroga abona, uwo si indongozi? Nico gituma urumuri rwaje ruzanye ubutumwa: Abarundi twese twitorera indongozi zizodushikana mu mbona kazoza. y'2060 Uburundi buteye imbere, Abarundi bose bateye imbere. Izo ndongozi zibishoboye ni bande? Ni ba bandi yamana n'abenegihugu, akumviriza ingorane bafise. Hajya ntimubona zirya njyane twaciyemwo? Ni ukubera twari twarabuze indongozi z'abungere, indongozi z'imboneza. Kubera iki? Indongozi zitarabungere, intama zica zona. None igitungwa ata mwungere gica cona, ibitungwa bica bisekana ata mwungere ahari. Rero ubu dukeneye indongozi. Aho bukera mu 2025 tuzotora, tube turadoriya indongozi z'ukuri. Hamwe babazaniye indongozi muzi ko atari indongozi, mumureka kumutora, mwitorera uwundi. Turi kumwe twese, nta kinanirana. Dukeneye yuko inzu za nyakatsi zozo ahubwo tuzisezerere mu myaka itarenga 2, tuzisezere. Narakunze cyane abahoze ku rugamba, barafise uwo mugambi yuko bateza gukora ibishoboka byose abantu bari mu tuzu twiza. Aha rero ndabwire ibikorwa tuzokora uko twimbura twese dufashanya. Nabonye imiryango batagira amatongo, batagira ahantu barima. Navuze nti aba amuca abadafise aho barima, muca mubaha akazi kugira bahembwe, nabo bashobore kubaka utuzu twiza. None rero bene wacu, ndababwire, uwo muco tuwutware, muwutware mu ngo zanyu, muguwe mubona ko hariho umuco. Ntagiye n'umuntu n'umwe azosubira kugira umwiheburo ngo atangwe kwidodomba. Imana yaruguruye, iraduha amahoro, iduha igihugu ciza. Ubu n'ahacu kugisikura. Gitaramuka oye! Imbona kazoza y'Uburundi oye!